Minister mingli rāzanghaiya saikorali ringkaphā salam midaleiya. Kala iwui khayāshikapaiya, iwui yaokahoma, Board of Deacon, program semmida khaleiya saikoralila ningkashi tarākha phongshokngaiya. Kala mataimeikapta iwui kasā Avā Varivarālila ngasot khami kala ningkashi midaleiya. Hikathā kaphā atam ilila samphangkhui ngasaklaga, hithāda hunakhamanglala share sākhavai ilila atam khamiwui vang ringphāya, ningshiya. Achonthang Monday thang pastor na ili call sārālaga, Pem, nana session akha share sāmilu da hānga, na ngarānkhuishappai chang da hānga. Then i phaninglaga, mei, khangarān ngarānkhuishaplapai, kha kayākha vāshung ungshungda i ngarānkhuishapnikhala kaji i matheimana. Kha thālala phaninglagala thāda khangachee chila lei kajina. Kha thālala angkoida hāngki kaji hila, hipa hina ngacheemei kaji. Khiwuivang khala jiakhava, yaokahomana ili kachiham chitharan, i angkoida hāngki kaji hi i masāngaimana. Kha ana kachiham chili ina mathān tuptup eina, kaji hi kahāng khanganā hi phāmei jihaokida ila sākathei masākathei chi tangailaga, thāda hunakha nganinglaga, ithum akha khani machuk ngarumlaga seihā sākhangarum hina phāmeikappai chang da phaninglaga i hithāda aja khanganing, nganingda khaleina. I hi khi matuishi, khi share sākhala relevant sāmeithuinikhala da i hi, ana ojāna hāngrākhaleoda i hi thāda machukphok haina, seihā sālaga i machukphok haina. I program hi kahuimeida samphanga, chieina topic hili theme sangda khalei, naningtongda Proholi horsanglu da sanghaida khalei hi, i hipa hiva mangarānthu kajina, kha khangateimeida ina khangarān kahaina. Khiwuivang khala jiakhava, i Monday thang ojāna hāngkharāwui thili i thāda seihā sāmamānlaga i ngarānphok kahaina. Ina machuka, machuklaga i khi ngarānkha phāmeithuira do, khina relevant sāmeithuira do da i phaninglaga, Galatians wui chapter 6 verse 2. Akhana akhawui khangazanli ngachonmingaroklu, chithākha nathum Khristawui kakaso khanganāna, kaji hi i pākhuilaga, okay, thākha i hi hiwui maramli hunakhamanglala i share sāki da i thāda ngarān, khangarān sāi. Tui kathar maningmana, athang hānghaira, tui kathar maningmana, sāshon kahaina, theiping kahaina, kha chithā sālala, sāshonhai sāi jilala, ithum mikumo hi malai charlāka. Kala mikumo ithum hi phaningungluishit ngasak kaji remind kasā hi darkar sālāka. Chiwui vang eina aja i hi topic hi akhana akhawui vang phungkhami kaji hili i hunakha share sāki kajina. Yaruina seihā kasā einala nganāmilu. Arui masātharang ina hunakha seihā sāki. Leikashiya Kasā Avā Varivarā, narao ina nawui kathara hanphapam hili nganingdalei. Iwui khangazan, iwui khavāt nana katheina. Ina prepare sākahai saikora hi, O Proho Varivarā, nana zangkhami chiwui manga eina ngarāri ngahāhāng eina matuikashapwui pangshap nana ili sangmilu. Kala ina prepare sāda khalei hilila langmeikharda ina matuikashapwui pangshap nana ili sangmilu. Imang khanganing masāka, kha nawui Manglā Kathara china ngasoda nganingngarummilu. Chithāsāda ina matuikashok saikora hila aremma eina matuikashok maningla kha saikorawui vang, iwui vangla kala rāda khalei saikorawui manglā saikorawui vang kannākapaiya atam ngasāngasakmilāklu. Arui atam hi nali mikasangna, saikora hi Jishu mingli kapona. Amen. Akhana akhawui khangazanli ngachonmingaroklu. Ithumna shepshi tui eina pāakhava shepshi tuili kateokha thukmeiya. Bear one another's burden. Phungkhami. Shepshi tuiliva phungkhami. Otphun kharit chi phungkhami da kapisanghaida leiya. Ithum Vareshi rin, Vareshi akha sāda mathāmeikap kaji, phāmeikap kaji ot ngarut akha chiva khikhala jiakha, ot chiva khikhala jiakhava, imang makaji, nala namang makaji. You are not alone da hānga. Ila imang maningmana, nala namang maning. Ithum akhana akhawui vang khalei, akhana akhawui vang katom mikhavai khalei hi, ithum khalei hina mathāmeikap kaji ot akhana da hānga. Kala shitkasangabingli Varena thawoilāk eina, intentionally, thāda thawoilāk eina connect akha eina akhali ngasunlaga ringkhangasak, ringkhangasak hina maram akha sāda, hina khiwui vang eina ithumli akha eina akha ngasunngasakkhala jiakhava, ithum akha eina akhali khangasun khalei chitharan, akhana akhali katom mingaroka. Akhana akhawui pangshap ngasāmiya. Phasā rinli lapai, manglā rinli lapai, ithum katom mingaroklaga, ithum reikasang kaho chi khuirāya. Kala hi reikasang kaho khuikharā hi shongfa kachiwui eina rākhala jiakhava, phungkhamiwui eina, akhana akhawui kachot kharit phungkhamiwui eina rāya da hānga. Ithumli hithāda sālu, phungmilu, akhana akhawui kachot phungmilu da ithumli instruct sākahaina. Ithumli Jishu Khristanala otsak eina ithumwui morei phungmida ithumwui vang rāthimi kahai, ithumna otsak eina theikahaina. Hi ithumli Varena, Jishu Khristana sāngasakkhangai ot ngarut kahaka akha chi hina. Aruihonwui thot, reisanglāk kahai thot, kashunglāk kahai thot hili, ithum akha eina akhawui vang kathāda phungmingaroksi do, kathāda phungmisi do kajiwui maram hili kathum, ina kathum sāda pheingarumngai, machukngarumngai. Khare sāda, be a listener. Nganā katheiya pa chi ngasālu da hāngda lei. Khanganā pa chi. Ithum atam sāngkhameiya miwui kachot khi leikhala chang, miwui darkar kasā chi khi leikhala chang, iwui ngasoda pa chi khina kathāda chothaokhala chang kaji matheikharar tarākha lei kaji thila. Khiwui vang khala jiakhava, ithum hi manganāsangtheithu jimo. Ithum hi manganākhuitheithu kaji. Ithum miwui kachot chi, mili ngasopamlaga kharzan kasā chitharan, ithum mina hāngda khalei hi manganā kaji. Aruihonwui mibing, thāda ina katheili, mi kharzan kasā atamli, i eina akha kharzan kasā atam hili, khanganā pa hi masāngai kaji, khamatuiya pa chi ngasāngaimei kaji, mi kachunga pana. Kha khanganā pa chi ngasālu da hāngda lei. Khanganā hi khikhala jiakhava, ithumna kathāda nganākhui do, ithumna nganāra jiakhava, ithum attention khami darkar sā kaji, focus kasā darkar sā kaji. Ishi yaokahomana Sunday kachida hili nganinglaga lecture sāi. Ila accountant akha sāda iwui accountant ot sāda i tithe, thanks, mission, offering, katonga manā kapam, receipt kapmi kapamli i, ishi pastor wui lecture tangkhai manganākhui kaji. Khiwui vang khala jiakhava, ila iwui ot sāthuihaokida i attention mamirarmana, i focus masārar kaji. Chiwui vang eina ithum miwui ot, miwui tui nganāra jiakhava, iwui atam khuishoklaga, i attention milaga, focus sālaga nganāki kaji. Okathui hiyākha thakta, okathui ara kathak kapai maningmana, ithumla theiserda khaleina chang. Thāda hunnakha nana phone singlaga nawui social media nao chi hunnakha scroll sākhayang chili pung akha khani zatkahai makathei. Ithum Christmas achon thangchang thā chila, Christmas li chi phazat phangā tharuk, New Year zanglaga zādala hāngsa, thāda sorsa jiakhava, chiwui kasak zā zāsangkahai, chiwui hoksā zāsangkahai, shaisangkahai chi aruila digest masākuprang sāki kaji. Laga arui yanglu, kazang matimang vātluikahai Christmas rāshungki kaji. Hiyākha thak kajila, okathui mirin pheikar chi ara hiyākha thakki kajina. Hiyākha kathak hili ithumna miwui kasak, miwui kachot khāngkhuiki kaji. O mili, o chithāda chotda leilamo chang kada theikhuiki kaji chi, yangakhai kahai pa hina chungmei kajila. Ithum pailāk eina hi overlook sā kaji. Kha ithum hiyākha rot, hiyākha thakta, hiyākha reikasang atam hili, ithum sei hunnakha Hunakha atam khuishoklaga ithum tapmeisa. Hunakha manglala tapmeilaga ithum nawui ngasoda chotda khaleipa chili ithum hunakhala ngasopamsa. Ngasopamlaga khararchan sāsa. Khararchan sālaga awui tui chi ana khi hāngda leikhala kaji chi ithum nganāsa. Nganāsa. Chithākhava awui problem chi na theira. Problem chi theiakhava nana awui problem chi nana solve sāmipai kaji tu. Kha nana problem chi matheiakhava, nana kathāda awui kachot iwui darkar kasā chi hina da matheiakhava, nana ili kathāda rāngachonura? Ina ali kathāda ngachonura? Chieina khanganā hi darkar sālāka. Nganākakhui khalei chitharan, kachangkhat eina kahāngna. Nana nganākakhui chitharan, awui problem, awui kachot, awui kharit chimang kathei maningla, na khalattawui vangla kankhana tarākha samphangra. Oh, ina ali khararchan sāeina, oops, ila iwui vangla mirinli hithāda khangachei hi khuirālapai lamo chang. Ila hithāda shongfa hili zatsāsi kajiva, ila chotsāra lamo chang. Ila hithāda masāsāsi kajiva, ila ngateikhangaina leisāra lamo chang da, i khalattawui vangla kankhana tarākha samphangra. Ithumna James 1 wui 19 li kahāng, shākakhuili thaklu, malung khavāt eina khamatuili ngaironlu chi chang. Kha ithum chi opposite eina ringda khalei thai chang. Khamatuili thak, malung khavātli thak, nganākakhuiliva nganāngaina kahai makasā thāda ithum ringda leiya. Kha machithāsa. Ithum miwui, ngasotnaowui lapai, shimkhurwui, chinaongarāwui lapai, nawui church member bingwui lapai, ithum akha eina akhawui nganākhuilaga, oh, awuili hi kachot hi leida leida chang. Chithākhava kachot chi khalei hi i Vareshi akha sāda, ili Jishu Khristana hāngkahai chiwui athishurda khāngkhuilu cho, sālu, ngachonlu jikahai chi i sārana chang da ila pheikar kālaga sāpai. Kha ina problem chi matheiakhava i makhāngkhuirarmara. Chieina ithum miwui kahāng, miwui khamatui chila nganākatheiya mi akha sāsa. Kakhane point lina, be a connector. Ngasunkhamiya pa ngasālu da hānga chang. Hikathā khala jiakha, akhawui kachot phungkhami, akhana akhawui vang phungkhami, phungmilu kajina da, kha na maphungmikharar atamla leisāra de. Otpa china ritnahaokida, nawui capacity li, beyond your capacity ngasāhaokida na maphungmikharar tarākha leisāra. Mi akhawui ot khāngkakhui himang hina phungkhami maningmana chang. Kha hili khi sārakhala, nana maphungmirarthura jiakhava, nana sāki kaji hiva khikhala jiakhava, nana connector, nana ngasunkhamiya pa chi ngasālu kaji. Problem chieina solution chiwui ngasunkhamiya pa ngasālu. Nawui ngasoda china chotda khalei, problem leida khalei chi nana solve masāmirarakhava, mi akha leisāra, sāmikashapa mi akha leisāra. Chipa chili nana ngasunkhamiya pa ngasālu da hāngda lei. For example, nawui ngasoda, iwui ngasoda kazāhaolu. I doctor maninglaga, ina awui kazāt chi ina kathāda raimira do? Raimikashap, or na hithāda kazāda lei, na hi ari hi shailu da prescribe sāmikashapla malei kajila. Kha na ngasoda pa chi kazāhaowa jihaokida, na doctor maningsālala, nana doctor khamathā akha or clinic khamathā akha nana theiakhava, nana chili thanvāmiura. Nana chili khuivāmilaga, nana doctor chiwui through eina nana ali kharai samphangngasakra. Chithāhaiakhava, nana khāngkakhui pa chimang mangasāmana, nana khāngkakhui pa chi maningsālala, phungkhami pa chi maningsālala, nana shongfa phākhami chiwui mangā eina nana sāra, nawui sāki kaji ot chi nana sākahaina. Jishu hina i kala Vareli ngasunkhavaiwui connector pa chi ngasāya chang. Vare kala ili Jishuwui through eina ina khangasuna chang. Ithumna John wui 14:6 li pāyangsa. John wui 14:6 li hithāda kapihaida lei. Jishuna ngahānkai, I shongfana, khamashungana, kala kharingana. Iwui eina maningla Avāvawuili khipākha marāpaimana. I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. Hili ngasunkhami ava chi khipā do? Jishu Khristana chang. Jishu Khristawui through eina i Vareli vāzangki kajina. Chithākhamei eina i Vareshi akha sāda, Jishu Khristawui kashura akha sāda, na iwui sāranva khikhala jiakhava, nana problem chi nana solve masāmirar sālala, nana connector pa chi sālaga ringlu. Chithākhava nawui sāran chi sāhaira. Kakathuma pali, be available. Be available jiakhava, till the end. Katang eina tangda. Nana problem chi nana theikhuira. Awui ritda khalei burden chi nana theihaira. Hithāda lei jihaira. Okay. Thākhava nana phāmi khāngkhuimishappai kaphāhaira. Makhāngkhuimishapmala nana apong phāmilu. Apong phākhami china matanghaialu. Awui situation, awui condition. Kaikhava, kathāda hāngchi do, nana phungkhami, kaikhawui vangva, hunnakha masālapai. Kaikhawui vangva atam sāngmeida zangsāra. Thāda nawui ngasotnao, na shongfali zatda leilaga nawui ngasotnao ot akha rilāk eina khāngzat sāda, a makhāngkharar chili nana khāngkhuimilaga shimli nana khāngungkhami. Chiwui otsak chiva hunnakha maning. Kha kaikhava, for example, ina hāngluihaoki da kakazānao akha jihaolu. Nawui ngasotnao pa chi kazāhaoki da na a hospitalize sāi jihaolu. Khipāna hondai haptāla zanglapai, kachāngla zanglapai. Mahāngrarmana. Kha hāngda khalei pava, be available. Katang eina tangda awui vang nganingmilu da hāngi chang. Ithumna Exodus li pākhava, Exodus 17 li. Exodus 17 wui 8. Ithumna shāshon kahai kharzāna. Rephidim li Amalekites bingna Israelnaobingli rai rākatā chitharan, Mosesna Joshuali, Joshua, nawui raimibing kapangkhuilu, kapangkhuilaga rai vāsālu da kasoda. Chithāda kasohailaga Moses, Aaron kala Hur ashi kathum hina kaphungton vākai. Kālaga rai khangarar chili Mosesna kaphungli kālaga kānganinglaga apāng katinglaga nganingi da hāngi chang. Ana apāng khāngkāda leilakha eina tangda Israelnaobingna yui. Ana chothaida apāng khāngkatā chitharan Amalekites bingna yuimamān kajila. Hi Aaron eina Hurna kathei eina, anina ngalungkui vākhuimilaga, ngalungkui chi khungmilaga Mosesli chili pamzangngasaka. Pamzangngasaklaga anina yuiya nganinglaga anina Moseswui apāng akhana avāvali khāngkāmi. Rai makupranglakha eina tangda, ngazin rai makupranglakha eina tangda, Aaron eina Hurna Moseswui pāng khāngkāmi ngachonna, kala chithāda khāngkakā chiwui manga eina khayui samphanga kaji khararchan ithumna sāshonhaira. Hi hunnakhamang maningmada, katang eina, haokaphok eina thuilaga katang eina tangda chithāda khaleida. Chithākhava, ithumna sāmiran, ithumna khāngkhuimiki kaji chi, khāngkhuimi phokhaiakhava, tangkhaili mazathaiasa. Awui makupranglakha eina tangda, atazan chi mashunglakha eina tangda, a maphāranglakha eina tangda, ithum awui vang available sāmisa. Mei, aruihon okthot, ichichāwui ot mangāla tarākha khalei okthotna. Kahāng paliva pailāk kajina. Kasā pali saka. Ichichāwui ot mangāla tarākha lei. Na physically na langpongda na ali masopamlaga ali na doctor masāmirarmara, nurse masāmirarmara. Kha nawui seihā sak eina nana atam kachida ngachonmipai. Kala awui darkar khalei atam chili nana ana kaho chitharan na available sāmilu. Chithākhava nana awui vang, nana atam khuishokmilaga sāda khalei saikora chi athei khamathei samphangra kajina. Hithāda ithumna akha eina akhawui vang phungkhami kaho hili, hithāda ithum sāngarokda khalei, phungmingarokda khalei saikora hi ithum khiwui vang, ithum khiwui vang eina akha eina akhawui vang phungmingaroksi do. Ithum akha eina akhawui vang khiwui vang phungmingaroksi do jiakhava ina hili maram khani sāda hāngmika. It demonstrate your love. It demonstrate your faith. Hina phungmi khangarok hina khi chithei to, phungmi khangarok hina nawui leikashi chitheiya, nawui shitkasang chitheiya. Chithākhava leikashi eina shitkasang jiakhava hili ithumna akha yangluisa. John, 1 John 3 wui 18. 1 John 3 wui 18 li hithāda kapisanghaida lei. Inaongarā, malei kala tuimang eina maleishi khaningla, kha otsak eina ngasoda khamashung eina leishi phalungra. Leikashiwui maramli hithāda kapisanghaida lei chang. Kala James lila, James 2 wui 17 li. Chithāda sāda shitkasangla chipapama, otsak maleiakha shitkasangmang kathina. Khanini hili leikashi eina shitkasang hili, khanini hili otsak ngasoda lei. Ithum tuimang eina leikashi apamang sāsa. Tuimang eina ya, lumashana chang jilaga tangkhai masāsa. Kha ithum otsak eina ngasosa. Tuimang eina hānglaga tanghai kapai ithumwui Vareshi mirin maningmana ithumwui hiva. Kha otsak ngasoda ringki kaji, otsak eina ngasoda khāngkhuilaga ringki kaji Vareshinaona ithumva. Chiwui vang eina otsakla zangphungki kajina. Hāngkahai thāda kahāngpaliva pailāk kaji thai. Phungkhuimilu, phungkhuiki kaji, miwui kharitda ot phungngachonki kaji pailāka. Hi khangaveng kateo kahak maleimana, nawui sāmi kashap, nana phungmi kashap chili kahāngna chang. Kha phungmiki kaji hi pailāk kahaiva maningmana. Kha ithumna theiki kajipava, Varena ithumli kaso kahai, Jishu Khristana ithumli kaso kahai, sāngasak khangai kala sāphalungki kaji otna wo. Chieina, ina nana, nachinaowui kharit phungkhami hi mamalaihaisa, i na hi Jishu Khristawui aphei apāng sālaga ringda khaleina kaji hi mamalaihaisa. Jishu Khristawui pheipāng sāda ithum ringphalungki kaji. Kala ithumna thei, ithumla mathālāk eina observe sālaga yangsi kajiva, nawui khongnainao, nawui ngasotnao, nawui shimkhur, nawui church member tarākha burden phunglaga khalei leisāra. Ithum awui burden khāngkhuimi khavai vang ithum second thought maleihaisa. Khāngkhuimi shap kava khāngkhuimi khaleisa. Makhāngkhuimi rarmala, nana connector akha sāmilu, apong phāmilu, kala atam kachida na awui vang ningshonlu. Chithākhava mi chipa china ithumli atam kachida grateful sāra, kala Varenala ithumli ningyāng ungra. Ina phaninglaga ishi Tangkhul Baptist Church Checkon member katongawui church wui phaninglaga hiyākha sakta leida khalei Tangkhul Baptist Church Checkon critical sālāk kahai situation na, ithum khikhala predict masākharar atamna. Church court li ngaheizatda lei. Kha ithum hili akhana akhawui vang, i na church na da phaninglaga akhana akhawui vang phungmingarokda lei, katommingarokda lei. Eviction rākahai thili, Checkon eviction rākahai thili, ithum ngatei ngatāda kachungana thuihaira. Checkon church hiwui ngalem hili leida khalei, ishi hili church quarter hili leida khalei maningla, katei shimlak mati phangā tharuk shinida leimara. Li Awo Titus shi, shi Amei Romeo shi, Ani Leishila shi, Ani Kumari shi, Ojā Hormi shi, Amei Paisho, Ojā Vahon, Ani Laikim shi, naida walking distance li leida khaleibing hi, hibing hi leira. Kaikhana hi Jain Hospital li leida khalei leira. Kha kachungava tālāk eina leingarok sāda khaleina, ithum hi rākāda khalei hi. Ara MUA nala sangkāda lei, rākāda lei. Langolwui einala, Lamphelwui einala, ara, khi do, Koirengeiwui einala, Keirangwui einala, Nagaramwui einala, ithum hithāda rākazipserda lei hili. Khiwuivang do, ithum hi leikashi chitheina. Ithum phungrumda khaleina. Ithum akha eina akhali katomda khaleina. Ithumna hithāda katomngarokda khalei saikora hi itheilaga kachangkhat Varenala ningyāng ungda leira kaji i shitsanga. Ithum akha eina akhawui vang hithāda nganingmida khalei hi theilaga Varenala ithumwui vang nganingmilākra kaji hi i shitsangchao. Hithāda sāda ithum Tangkhul Baptist Church Checkon member bing, atam kachida iwui burden leisāra, ila iwui leira, nala nawui leira. Kha ili chotkhameiya mi akhava leisāra. I awui vang khāngkhuimiki kaji, phungkhuimiki kaji, ina theiakhava ning makhalik hailākla khāngkhuimisa, mayangkhai hailākla ithum khāngkhuimisa. Chithāda sāda Varena, Varewui ningyāng khaung chiwui alung chili ithum atam kachida okthei khavai sāsa kaji hi hunnakha kasatsang khangaina. Nathumna chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Varena saikorali somiranu. Amen.